تواصل اللقاءات هنية من الضاحية الشمالية بالعاصمة في إطار مواكبة فعاليات الدورة 21 لمنتدى تونس للاستثمار. لقانا الآن يكون مع سعادة سفير الاتحاد الأوروبي في تونس، هو منذ 3 سنوات هنا في تونس، وتعرف الاتحاد الأوروبي شريك فاعل في تنظيم هذا المنتدى وهذه الدورة، وتعرف زادة اللي أوروبا هي شريكنا الأول على مستوى التعاون والاستثمار في تونس. فبالتالي معك انت على موجات الإذاعة الوطنية التونسية يسرنا أن نستقبل السيد ماركوس كورنارو. Votre Excellence, bonjour, صباح الخير. Bonjour, صباح النور, صباح الخير à vos écouteurs. Ça va؟ Très bien, لاباس. Très bien. Voilà. لاباس. أول سؤال قلت تحكي عربي، 3 سنين في تونس أكيد يحكي شوية عربي، فصباح الخير لاباس وما فماش مشكل؟ مش مشكل، مش مشكل. ما عنديش؟ ما عنديش، non. ما عنديش فلوس. ما عنديش problème. نحن في منتدى الاستثمار قال لي حفظت ما عنديش فلوس، مش مشكل. Alors, monsieur l'ambassadeur, notre première question, le rôle de l'Union européenne dans l'organisation de ce forum, très important pour nous et aussi pour vous. Très important. Je me réjouis qu'on avait organisé ce forum avec la très bonne collaboration avec FIPA, donc votre agence de promotion d'investissement, avec Si Khalel. C'est une réflexion d'un partenariat fort, un partenariat dans la durée et un partenariat qui, outre des autres thèmes, se concentre beaucoup, beaucoup notamment pour valoriser la grande présence d'investissement, d'investisseurs européens ici en Tunisie. باش نحاول اني نترجم بطريقة فورية. السيد السفير قال اللي نحن نتعاون مع تونس، اكيد عندنا الفيبا اللي هي وكالة تشجيع الاستثمار، ايضا نسعى لخلق شراكة فاعله قوية نركز فيها على زيادة الاستثمارات في تونس. هكا ولا سي جلال؟ عاوني خاطر انت مركز اكثر مني بما اني في المباشر. وسعي من الاتحاد الاوروبي لتكثيف استثماراته في تونس. سؤالنا الثاني مش يكون حول الوضع الحالي للاستثمار الاوروبي في تونس ثم الافاق المستقبلية. Notre deuxième question sera à propos. فهمتني؟ Donc vous parlez arabe. Je parle un peu l'arabe. Ah, voilà. bah, Et j'adore, en tout cas, j'adore la Tunisie, j'adore aussi le Tunisien. Je pourrais enchaîner juste pour présenter quand même les grands chiffres déjà de la présence investissement européenne ici en Tunisie. Donc on parle déjà de plus que 3000 entreprises ici en Tunisie européenne. On parle de plus que 400 000 postes emplois créés. Je suis content qu'on peut dire que malgré les problèmes des années dernières, déjà, on a pu accroître la présence de compagnies de 10%. Les problèmes des années dernières, qu'est-ce que ça Bon, veut là, dire? on parle du Covid, on parle de Ah, toutes sortes de crises qui n'étaient pas propices, qui n'étaient pas trop propices à l'investissement. Et le but principal qu'on conjoint avec la FIPA et avec votre gouvernement, c'est maintenant donner une impulsion que c'est le moment de revenir, de réinvestir dans la Tunisie, et ceci dans les secteurs qu'on est en train de mettre en avant pendant ce forum. Les secteurs qu'on est en train de mettre en avant. Bon, On notamment, parle de bon, on parle évidemment de l'automotive, on va parler de la pharmaceutique, il y aura un panel très important sur tout ce qu'on peut faire dans l'énergie verte, énergie renouvelable. Et très prometteur aussi, on aura un panel comment valoriser les startups, la capacité des start-upers, mais aussi d'intégrer plus la diaspora tunisienne, très important, notamment en Europe. لمستمعينا أكيد مش نحاول نترجم ما قاله السيد السفير. تحدث على عدد الاستثمارات الأوروبية في تونس وقال اللي عندنا تقريبا 3000 مؤسسة. تحدث أيضا على خلق مواطن فرص الشغل 4000 تشغيل، تقريبا، 4000 مواطن موطن الشغل، شغل. أكثر من 400 موطن شغل. تحدث على بعض المشاكل اللي صارت في السنوات 4000. 4000 postes d'emploi. أي، 4000. 400 000. 400 000، 400 000. 400 000، 400 000 موطن شغل تخلقوا هذه المؤسسات اللي استثمرت في تونس. تحدث على بعض الإشكاليات اللي صارت في السنوات الفارطة، وهنا يقصد تحديدا الكوفيد. رغم الصعوبات هما نجموا يتجاوزوا ويكملوا. في على مستوى الاستثمار في تونس. قال الهدف الرئيسي نتاعنا هو اعطاء نفس جديد لهذه الاستثمارات حتى يكون التركيز على القطاعات الواعدة وذات القيمة المضافه. وهنا سالناه ايش تقصدوا بها القطاعات الواعده؟ هنا نتحدثوا على صناعة السيارات ومكوناتها، نتحدثوا على صناعة الادويه، نتحدثوا على الطاقات المتجدده، ونتحدثوا ايضا على الشركات الناشئه. La dernière question concernant les perspectives de coopération, de collaboration. Très volontiers, déjà pendant ce séminaire, on va annoncer quand même trois grands axes de coopération concrète. On aurait ce matin la grande photo de tout ce qu'on fait autour du projet énergétique Elmed, avec quand même 450 millions d'euros. 450 millions d'euros. On aurait aussi, deuxièmement, un grand volet de soutien concret pour les petites et moyennes entreprises, et tout ceci pour autour de 250 millions d'euros, qui vont faire l'annonce et le coup d'envoi également ce matin. Très content, je pense aussi de souligner que aussi la Banque européenne d'investissement aujourd'hui va signer un prêt pour une grande route entre Sfax et Kasserine, comme signe qu'on s'y intéresse aussi pour le désenclavement des pays un peu plus, des zones un peu plus défavorisées. Ça, c'est pour tout le concret. Et je reviendrai pour un petit mot après pour le futur, si vous voulez bien. Bien sûr. سألناه اليوم شنو آفاق التعاون الأوروبي التونسي، فتحدث أنه اليوم عندنا ما قيمته 450 مليون أورو، 450 مليون أورو مش يتم استثمارها في ثلاثة نقاط كبيرة أو ثلاثة توجهات كبرى. أولا فيما يتعلق بالربط الكهربائي بين تونس وإيطاليا، هذه النقطة الأولى. أيضا ثم المؤسسات الصغرى والمتوسطة، ثم البنية التحتية. وقت اللي نحكيو على البنية التحتية عفوا، نحكيو على الطريق بين صفاقس والقصرين. والقصرين. وقال فما نقطة أخرى مش تحدثوا عليها بعد لحظات اللي هي المستقبل، le futur. Et le futur aussi, aujourd'hui, je me réjouis d'avoir pouvoir signer avec la ministre de l'Énergie un accord d'entente sur la coopération future dans le domaine tout ce qui est énergétique, donc à la fois la production et la transition verte. Et ceci, j'en suis sûr, va devenir le grand porteur, le grand secteur de changement et de relance économique. Donc ça aussi, ça c'est pour le futur. Mais aujourd'hui même, dans le contexte de ce forum, on va signer le cadre qui nous permettrait d'aller en avance. Et deuxièmement, comme on parle ici aux industriels, au secteur privé, mes équipes sont également ici pour en parler avec le gouvernement, pour voir si on pourrait pas aussi moderniser nos accords d'échange entre l'Union européenne et la Tunisie, soit en termes d'investissement ou soit en termes d'exportation agricole et autres. Mais avec cela, je permets une dernière phrase, une dernière chiffre pour vos écouteurs, si vous voulez bien. C'est, même si je pense qu'on peut améliorer encore nos accords d'association et d'échange, déjà, je peux dire que les exportations de la Tunisie vers l'Europe sont bien au-delà que les importations de la Tunisie de l'Europe. Donc vous avez un excédent commercial avec l'Union européenne de plus que 2 milliards d'euros. C'est-à-dire les échanges qu'on a actuellement déjà fonctionnent en faveur de la Tunisie. Mais là, on peut encore plus parce que tous les deux, avec votre gouvernement, nous sommes convaincus, vraiment convaincus, que la sortie de crise, de création d'emplois, passera à travers plus d'investissements, plus d'activités dans le secteur privé tunisien, mais aussi en partenariat avec le secteur privé européen. Merci beaucoup، شكرا جزيلا، ان شاء الله نهارك زين. ولا شكرا، نهارك زين، ربي يعينك. يعيشك يعيشك، شكرا ليك شكرا ليك. كان هذا حوارنا مع السيد سفير الاتحاد الاوروبي في تونس ماركوس كورنارو. شكرا جزيلا ليك، يعطيك الصحه. او قال لي ربي يعينك، مش تحب اكثر من هكا؟ نبيله، يعني كلام.